Icari gitumye tugendera nyiricubahiro umukuru w'igihugu, tuje kumwereka ko hariho ubutare igihugu dufise dupfisha ubusa tutaratangira gushora, ko twotangira kubushora bukadufasha muri ya mbono kazoza y'igihugu. Ni ubutare bwitwa titane. Mu bice bimwe bimwe tumaze kubonamo ubwo butare, henshi burapima kuva ku 87 kuduga pourcentage z'ubwo butare. Ni kuvuga uravye ama pourcentage aba akenewe mu bwo butare, burafise isoko twoshora. Tumaze kubutora muri Cibitoke mu komine ya Bukinanyana no muri Rumonge. Ni bijya mwabonye vyirabura niyo titane, bijya vyera n'ama impuretés aba ari kumwe n'ubutare, ko turagerageza kuronka imashini zo bitandukanye, igatandukanya iyo titane n'ama impuretés akaja ukwayo. Tumaze kubona ibiri mu aho tumaze kugera, hegitari imwe turashobora kuyikuramo itoni 1600 z'ubwo butare bwa titane. Turacabandanya ama recherches, ariko aho biri ni hanini cyane, ntituraheza recherche, ariko aho tumaze kugira ni amahegitari atari make cyane. Twebwe ko dusanzwe turi mu butare, muri secteur minier, dusanzwe dushora, nuko twabonye ubundi butare bushobora gushorwa igihugu kitari bwashore, tuba tuje kwerekanye n'icubahiro ko hariho ubundi butare bwoshorwa. Mu nyuma leta niyo ishobora kubiha intumbero ingene bobushora ubwo butare. Ubu urugezo turiko turimba tugashora, ariko mu nteguro zacu turiko turagira ama recherches kugira tumenye ama réserves, kugira tumenye ubunini canke ubukomezi bw'uruganda dushobora gushira mu gihugu cacu c'u Burundi. Ubwo butare bwa titane bushobora kuvamwo ibintu byinshi atari bike, harimo ibyo bashobora gukuramwo mu bikoresho byo kwa muganga, nk'ibyo bashobora gukuramwo mu bikoresho by'inguvu, énergie, nk'ama batteries. Ifise akamaro kanini cyane muri industrie ku rwego kw'isi. Industrie nyinshi, haba muri industrie zikora indege, zirakeneye ubu butare.